Yeah, it's gonna be way. Check this out. Uno, dale, dice toda la peña. Ey, aquí el freestyle es enseña, de verdad. Cuando quieran acercarse a la cultura, acérquense a la sureña, que es mejor. Ya lo sabe, hermano, en el micrófono te puedo partir el altavoz en la casa pequeña. Ya lo sabe, hermano, que aquí estoy yo. Y donde yo piso con mis pies, otros con sus putas a la sueña. Yo también estoy con de pie, pero me están diciendo que verdad que se pule. Yo también pisé con el pie, eso no lo dudes. Pero al parecer mi suela estaba en las nubes. Y tan solo quise lo que tenía, porque con el pie la meto de rosca. Y si la cultura de verdad representa, yo pongo al Moré y me lo llevo a la costa. Yo también estoy por las nubes porque me estoy cayendo. Paso de ellos. A ver si me ven por los rayos X, que mejor que pa' verme a mí. Use rayo V, ya lo sabes, hermano, este sube hasta la confeti. Cuando me tira confeti, el villar ya se lo pule, tú lo sabes. Lo puedes subir tú si quieres, pero paso de parte, yo prefiero estar con chavales. Prefiero estar con los chavales, porque eso no es una forma compleja. Y si prefieren no sacar de aquí nada bueno, a mí monetizar el partner no me dejan. ¿Qué se le va a hacer? ¿Qué se le va a hacer? Yo sigo el camino, pero yo espero tener un sendero donde yo me convierta en fiero y tenga la piel rozándome los huevos. Estamos rapeando y entrenando skills. Ya lo sabes, hermano, a mí no me mola competir, pero si hay que competir, compito. El barra en verdad parece un batallero, pero es del auténtico. Ya lo sabes, hermano, estamos aquí en el corrillo predicando rap de verdad, sin adjetivo ni nada, primo. Es rap, tú califícalo de lo que quieras, yo lo califico como última. Mío. Lo califico mío y lo califico como tuyo. Atribuyo todo lo que se ha sentido. La mierda que se está soltando, yo te veré en el EPDS con el tío. Si yo tan solo sigo, vengo para hacerlo todo guapo y la verdad que traigo la entereza. Si tú dices que el barra es batallero, pero representa porque un full line nunca tuvo tanta pureza. ¡Tiempo! ¡Un ruido, señores! Dentro de nada me quedo sin plan. Jurado, a mi izquierda, Perro Peligro. A mi derecha, Parra. En 3, 2, 1. ¡Hay réplica, señores! ¡Un ruido! Pues dámela, por favor, que la batería aquí yo. Me queda un 15%. La nuestra sin réplica. Para toda la noche. Es posible, total. Desenfócamela. Ay, ay. Hasta en la hippie que no se podía, la hubo. Ahora hay que alumbrarla a ella. Curioso, ¿eh? No, es mejor toma, coge esto. Vaya, ya sabía, vaya. ¿Cómo va a hacerlo con la nuestra? Mira, si quieres lo enfoco mucho. Pero que no, que no. Que te lo recordé los otros días. No vale, que para toma. Hermano, no, va a hacer raro. ¿Tú no tienes fla? ¿No tenéis fla por ahí? Miguel, ¿tú tienes un fla? Yo. Pues dárselo aquí. No voy a aguantar. No, el Gaspar lo tiene. Toma, Gaspar. Agárralo fuerte, no caiga. Bueno, ya está abierto. Bastante, hermano. Estás en batería. Me voy a alumbrar a bien y le damos a ver. Alumbra para allá. Ya, mi rima directa aquí no se prepara. Tú quieres hacerlo conmigo, bacala. Si sigo con el signo, tengo las ganas. Para hacerlo yo saco la katana. Me piensa que aquí la tienen vainada. Yo les digo que les dejo con las ganas. Y ahora mismo aquí yo le reviento. Tengo doble tempo y me parezco al Sala. Tú lo sabes, loco, no hay empate. Ellos quieren competirme, pero no hay escape. Oye, loco, no cabe en escaparate. Porque este maniquí no se vende para nadie. Sí, pero yo no traigo la artería. Sí, yo puedo hacerlo todo guapo. La verdad que traigo la poesía. Si piensas que puedes hacerlo así, traigo maniquí, no es tontería. Porque puedo hacerlo en el tapino, me representa las almas vacías. Yo no lo hago así, yo lo hago así a mi modo. Ya lo pues sabes, loco, que cuando entro no soy perro, pero soy lobo. Ya lo sabes, loco, que yo lo controlo. Porque V vino con nube de vino tinto, pa' calentarlo todo. Oye, la luna está candente.
Puedo hacerlo tan guapo si yo soy presidente. Se piensa que pueden hacerlo talante, pero yo aquí tengo un nivel impresionante. Y la luna me ve y se pone creciente. Pero ¿quiénes van a ser ellos? Cuando entro con el coche al cielo atropello. No hace falta que se ponga pa' mí por delante, porque yo no tengo papeles ni seguro, pero gano, estoy seguro de ellos. Estoy seguro de ellos en el traje. Piensan que pueden ganarme, compadre, pero a mí la verdad no me van a igualar. Traigo el estilo espectacular. Vengo aquí en el traje y dice que el coche a ti se da avería. Te meto un pujón, te llevo al calá. Donde haga falta yo voy. Loco, yo no soy yo, oigo, pero por ahí yo oigo. Soy hoy, loco, no soy nada, pero si en el toyo, cuando quiera entrenar, cuando soy troco. ¡Tiempo! ¡Un ruido, señores! Señores, después de esta sacada de nabo por parte de los participantes, a mi derecha Perro Peligro, a mi izquierda Perro Peligro, a mi derecha Parra, en 3, 2, 1. Otra réplica, señores, un ruido. 1-3. Parra defendió mejor. Porque meto un empujo y me llevo el calor. Dejalo la pilla, mi Dios. Pero con que la pille él no es suficiente. Y después se ha pillado aquí, ¿sabes? Se ha pillado aquí, mucha gente lo pillará, ¿o no? No, ni nada. ¿Cuánto queda? 1-4, otra vez. Empiezo yo. No, pero sí, cara de grande cigarro. No, un paso adelante. No, un paso adelante, no, gracias. No, gracias. Ahí está bien, vale, y pega tu pecho, donde está tu pecho. No, pero por lo que va. El parro lo tiene cogido perfecto y cuando... Sí. Pégate, peligro por aquí, que no te dé miedo la cámara. 3, 2, 1, ¡cambio! Súbele el VOL, que aquí hay tanta calidad que no caben 50 papeles. Ya lo sabe, habilidad, que no crece en laureles. Hermano, yo crezco en la tierra con dos cojones. Con dos cojones, no. Nosotros trajemos las condiciones, sube los píxeles. La mierda que yo traigo, a los toyaquines les doy a donde duele. Sube los píxeles que no suben la quality. Cuando se suben en el tatami no disparan shit. Contra mi hermano si yo soy un tsunami y lo cojo a todos en Miami Beach. Miami Beach, yo les digo for you bitch, it's me shit. Hey yo, tan solo traigo esta skill, best free. No se te quitan los ojos rojos ni con mi free. No me pueden compararse a mí. ¿Quiénes van a ser, hermano? Yo soy un tsunami otra vez. Pero porque vengo dos veces, porque además del tsunami soy boomerang. Píllalo, el tsunami está decente, pero yo te digo que le lleva la corriente y... Yo también fui al tsunami, pero de lo imposible salieron supervivientes. Cuando acabe me pego un pique al Pokémon. Que me descarga un Harun nuevo. Que tengo un emulador, toquemos. Cuando quiera descargamos y nos conectamos. Dime Pokémon, a mí me encanta, te los aseguro. Aparte a mí me encanta, pero yo te digo que si hablas de Pokémon, ¿pa' qué lo quieres? Tiene un participante con corazón de esmeralda. ¡Tiempo! ¡Un ruido, señores! Sí. ¿Hay más réplicas, no? Sí. No, no, ya eran, hay dos. Había ya dos réplicas. Aquí los votos son individuales. Votos individuales, votos individuales. No, que no puede haber más réplicas, ¿no? Ya, pero... Entonces, ¿cómo nos cuadramos? Pero entonces, ¿cómo nos cuadramos? ¿Qué? Ah, venga, vale. A mi izquierda, Perro Peligro, a mi derecha, Parra. En 3, 2, 1... No veo un carajo. Se la lleva Perro Peligro, un ruido.